الحمد لله الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب صدق الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahwasanya ketakwaan itu merupakan tanda keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru demikian marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga keimanan kita kepada Allah menjadikan kita muslim yang sebenar, yang mendapat kejayaan dunia dan akhirat kelak. Hari ini khatib ingin membicarakan khutbah yang bertajuk menjadi pekerja yang bertakwa. Saudara muslimin yang berbahagia, perkataan takwa berasal dari kata kerja ittaqa, bermaksud berwaspada dan berjaga-jaga atau takut kepada Allah dan menjauhi segala larangannya. Tidak kurang dari 15 kali perkataan takwa berulang dalam Al-Quran. Perintah bertakwa ittaqu pula berulang sebanyak 69 kali, sedangkan perkataan muttaqun, orang-orang yang bertakwa, sebanyak 6 kali, dan muttaqin sebanyak 43 kali. Maka perbuatan takwa memang penting bagi umat Islam. Setiap minggu khatib menasihatkan dan mengingatkan ahli jemaah Jumat supaya bertakwa kepada Allah. Ittaqullah. Ini menunjukkan tinggi dan besarnya makna sifat takwa hingga ia menjadi rukun khutbah. Sifat takwa itu merupakan jalan atau landasan untuk mendapatkan keredaannya. Maka hendak mendapatkan keuntungan dalam dunia dan akhirat mesti dengan sifat takwa yang sebenar. Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan, ada sebuah kisah yang dikutip dari kitab karya Ala Sadiq yang menceritakan tentang Imam Abu Hanifah An-Nu'man bin Tasabit Al-Kufi. Suatu hari setelah berkumandang azan, terlihat Imam Hanafi sedang membersihkan pakaiannya yang sedang terkena lumpur dan hendak melakukan solat. Lalu seorang telah menyapa Imam Abu Hanifah lalu berkata, "Wahai Abu Hanifah, kemarin engkau berkata bahawa solat akan tetap sah meski pakaian terkena lumpur. Tapi kenapa engkau sekarang membersihkan pakaianmu dari lumpur?" Imam Abu Hanifah pun menjawab, "Apa yang kemarin kamu lakukan itu adalah jalur fatwa, sedangkan yang sedang aku lakukan sekarang adalah jalur takwa." Kisah ini memberikan kita satu gambaran bahwasanya ketakwaan seseorang itu akan membina akhlak yang mulia serta membezakan derajat di kalangan orang beriman dalam melakukan apa juga bentuk pekerjaan dan perbuatan sehari-hari. Sidang Jumat yang dirahmati sekalian, kerja dan takwa berpisah tiada. Keduanya adalah sebagian daripada kehidupan seorang muslim yang sejati. Dalam Islam, bekerja bukan sekadar mencari rezeki, tetapi satu tanggungjawab dan ibadah
semestinya kaum Adam yang hadir pada hari ini memikul tanggungjawab ini dalam meniti dan meneruskan keberlangsungan hidup. Manakala takwa adalah kayu pengukur sama ada tinggi atau rendah martabat seseorang, hina atau mulianya perbuatan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan seseorang tidak dilihat daripada rupa, harta, pangkat, jabatan, ramainya anak atau baik keturunan dan sebagainya. Takwa adalah kompas hati yang memandu kita dalam setiap keputusan. Bila mana kita bertakwa, kita akan berlaku jujur dan amanah dalam pekerjaan, tidak menzalimi orang lain untuk keuntungan sendiri, sentiasa tekun melakukan pekerjaan walaupun tidak dilihat orang lain maupun majikan, karena kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala sentiasa memerhati perbuatan kita setiap saat, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 197. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan apa jua kebaikan yang kamu kerjakan adalah diketahui oleh Allah, dan hendaklah kamu membawa bekal dengan cukupnya, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal itu ialah memelihara diri, yaitu dari keaiban meminta sedekah. Dan bertakwalah kepadaku, wahai orang-orang yang berakal, yang dapat memikir dan memahaminya. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini kemaksiatan dan kemungkaran semakin berleluasa, dan sebahagian umat Islam sudah tidak merasa malu lagi untuk melakukannya. Kebanyakan kemungkaran yang berlaku seperti mencuri, meragut, berzina, mencabul kehormatan, mengambil rasuah, bunuh, berpunca dari penyalahgunaan dadah dan bahan serta berbagai mafsada yang lain. Kemungkaran yang berlaku ini boleh mendatangkan kemudaratan kepada diri sendiri, keluarga, masyarakat, akidah maupun kestabilan negara. Bersempena hari pekerja yang kita sambut pada setiap 1 Mei, Khatib juga ingin menitipkan pesan daripada agensi anti dada kebangsaan EEDK. Sebagai tanda solidariti, kita membantras penyalahgunaan dada dan bahan. Rasulullah SAW pernah menyebutkan, sebagaimana yang diriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, baginda bersabda yang bermaksud, setiap yang memabukkan adalah arak, dan setiap yang memabukkan itu adalah haram. Hadis riwayat Muslim. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, kerja tanpa takwa boleh membawa kepada penindasan, penipuan dan kezaliman, tetapi kerja yang disertai takwa akan membawa kepada keberkatan, ketenangan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Berikut Khatib simpulkan beberapa perkara yang menjadikan kita pekerja yang bertakwa. Yang pertama, jadikan takwa sebagai asas dalam setiap pekerjaan maupun sebagai perbuatan agar membimbing kita untuk jujur, amanah dan sentiasa melakukan kerja dengan bersungguh-sungguh. Yang kedua, rezeki yang halal dan berkat datang bersama takwa, karena Allah Subhanahu wa taala menjanjikan jalan keluar dan rezeki yang tidak disangka-sangka bagi orang yang bertakwa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Talaq ayat 2 dan 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadir. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud,
Dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah, yaitu dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya, nescaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar, yaitu dari segala perkara yang menyusahkannya, serta memberinya rezeki dari jalan yang tidak terlintas di hatinya. Dan ingatlah, sesiapa berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maka Allah cukuplah baginya, yaitu untuk menolong dan menyelamatkannya. Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi berlakunya tiap-tiap sesuatu. Dan yang ketiga, jagalah diri daripada melakukan perkara yang terkeji dan haram di sisi agama, seperti pengambilan dada dan bahan yang boleh mendatangkan kerosakan dan kemudaratan kepada diri sendiri, keluarga, masyarakat maupun negara. Sidang Jumat yang dihormati sekalian, takwa bukanlah suatu yang hadir pada situasi tertentu. Sebaliknya ia lahir dari sebuah keyakinan yang tidak berbelah bagi, kesabaran yang tinggi, kesungguhan, jihad serta pengorbanan yang besar yang mengenapikan keseronokan dunia semata-mata dalam melaksanakan kerja dengan bersungguh-sungguh dan tekun, menggunakan daya fikir yang tinggi, kudrat dan upaya. Kewajiban syarat lainnya perlu dijaga dan disempurnakan, khususnya menjaga solat 5 waktu. Ini menunjukkan solat itu sendiri mengajar kita agar bijak menguruskan masa, berusaha untuk menjadi mukmin yang berpegang kepada amanah dan menepati janji kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain itu juga muslim yang taat dan mendirikan solat 5 waktu dibaratkan seolah-olah menegakkan agamanya yang amat dicinta. Laksanakanlah perintah Allah Subhanahu wa taala seperti yang ditegaskannya menerusi surah At-Taha ayat 132. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan perintahkanlah keluargamu serta umatmu mengerjakan sembahyang, dan hendaklah engkau tekun bersabar menunaikannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, bahkan kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Dan ingatlah, kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati minal zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi tabi'in wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والتسليم على نبي الكريم. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلامة والسكينة والsehat daimah ala malikina ke bawah dunia yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa ala fakhamatir ra'isil a'la, Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah, waj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wal fasya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami yang dizalimi di bumi Barakah Palestin. Kasihani dan limpahkanlah rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami, estate kami, company kami, kampung ini, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat yang keji. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu juga ya Allah tempat kami mengadu dan mohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, Inna Allah ya'mur bi'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal 'azim yazkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Akhi muslim.